Bo khe bahai khe sikla hinwi sai mankha na? Chwngno bo nini bwsai, nini bwsai, chwng nini bwsai sikla hinwi sak sak gosiwi hamjakmani chwng sio hai da. Bwrwi sikla no bo, bo. Bwrwi. Nwng ang bai man nang pusi nini bwkhnai chwng sopani mar glak. Nwng khe? Nini bwkhnai ya. Nwng no saini se nwng thamo ui tonwi maya. Nwng no saini se nwng thike tonwi maya ha? Nwng no saini thike tonwi maya. Nwng tama? Nwng tini horsani bisingo no. Nwng tini horsani bisingo no imang kwbangwi thwitwng. Ang nono hamjakmani rwkhe. Ang nono hamjakmani rwo. He musuk, ang hamjakma kwrwikhe. Ang hamjakmani kwrwi hinkhe. Ang nono, nwng tini horni bisingo no imang korogwi thwitwng. Ang nono dudis naiya hinkhe hai se kok wngkha. Hinkhe nwng bani bagwi tang de, ang nini bagwi tang le, nwng bani bagwi tang de. E musuk khna de. Puilano sanai jani ja borokno khel khaidi kaham khe tonidi, derai paima ulo buino majra hamya chaya hwnwi ta berdi. Sal kisa swkang chwng kainwi video swnamkha, chwla Kisan Debbarma e bwrwino puila bai bai hwnwi no kok samang, ulo bani se propose khai hamjagwi tong chai yakarwi bwsarok khibi rwkha o bwrwino. Chwng kubui kokno sawi video khai lukuno phunukma ulo kheno sawi mankha, e chwla Kisan Debbarma kaijagwi bwsa manjak se hwnwi. Haiphano chwla Kisan Debbarma buino khe sikla gosiwi alka bwrwi kwtal bai tongwi chamung biha lupcha bari tongkha. Ayang nokni buma bupha takhuk bukhuk bihik bwsa hwnkhai chwla Kisan Debbarmani ama hai tomung hamya wngmarok mungsa siya sai manjaya. A bagwi laithani salo chwla Kisan Debbarma bai tongwi cha yakarjaknai bwrwi direct Kisanni bihikno call khaiwi bwsani tomung hamya kok sana hwnwi call khaiphuru Kisan Debbarmani bihik se ulta e tongwi yakarjaknai bwrwino sinal phaltu hwnwi jolijagwi kutuk tongmani nukjakha. Mane bihikni kok mote khai chwla Kisan Debbarma eba khe bwsa Kisan Debbarma ekdom borok kahamno yango tei khoroksa tongwi cha yakarjaknai bwrwi se sinal phaltu hwnwi kutukmani kwlaisio. A bagwi satai kwlaio aro tongwi cha yakarjaknai bwrwino simi hamya chaya dus rimani chaya, asol main chaya hwnkhai chwla Kisan Debbarmani se hamya chaya khopjago. Bo kaijagwi bwsa manjak se hinkhe tangwi sakno sikla gosiwi bwrwi kwtal bai hamjagwi tongna chana nangba tei o bwrwi kwtal hamjakya chajakya hwnwi kok sakhe atwi jorano bakpar Kisan Debbarma sakno sikla gosiwi kaptwtwi swmai tangwi kok sao, "Nwng kwrwi hinkhe ang thwi thangsinai tei kwthang tongya, nwng bai simano kaijagwi nukhung khanarok," hwnwi. Chwlani amo kahai kok jagano yang bwrwi kwtal bo chwla Kisano bisas khaiwi hamjagwi tongkha chakha. Aro hinkhe bwrwini tamo chaya tong, lukurok uansuk naidi. Tabuk hinkhe Kisan Debbarmani bihik se ulta jolijagwi yang bwrwi kwtalo sinal phaltu hwnwi kutuk tongo. Ari swkang nijini chwla bwsaino thik khaidi, bwsa khe bakpar biha tongo, bihik hinkhe ba khairokma sisa, buino se majra berwi walai tongsio. Thikno nokni bihik o bwsaini atwi kokrokno khwnakhe joliwi naisilwi mano. Haiphano janija borokno swkang thik khaidi, nijini borok kaham hinkhe kunu hamya tongmungbo wngglak khamu. Khoroksano simi hamya chara majra berwi ta mamba, khoroksano simi majra ta berdi hinmani kok. So chini dara Baitol tei mwnai song norbo hinkhe call record khwnawi naidi, chwla Kisani bihik bai o tongwi yakarjaknai bwrwi. Tabuk paithago tamo kok salakya. Video ni last o, o bakpar chwla Kisan Debbarma sakno sikla gosiwi bwrwi kwtal bai hamjagwi swmai tanglaimani amo joto norok baino khwnawi nailaidi, teibo chwng amono sanai, e chwla kahai bakpar le tei kwrwinya. Bo khe bahai khe sikla hwnwi sai mankha na? Chwngno bo nini bwsai, nini bwsai, chwng nini bwsai sikla hwnwi sak sak gosiwi hamjakmani chwng sio hai da. Bwrwi sikla no bo, bo. Bwrwi. Nwng ang bai man nang pusi nini bwkhnai chwng sopani mar glak. Nwng khe? Nini bwkhnai ya. Nwng no saini se nwng thamo ui tonwi maya. Nwng no saini se nwng thike tonwi maya ha? Nwng no saini thike tonwi maya. Sindal goi sindal. Tabo nwng no saini se nwng thike tonwi maya ui nwng ano bangkhe kutu. Nini bwsai sak sak nwng sikla hwnwi gosiwi bwrwi hamjak bwsai de man. Ani bahana jwk si nosto wngna naimani. Ani bahana jwkni bana nwng khe bahai sikla dan kha, bai dana nwng khe bahai samya hamjakla. Are. Nwng sindal mani hamjakna nwng. Bo nogo bahai no thang thangwi video call khaio, hinkhe bini bo bihik bwsa kwrwi hai khe mang se kok sao. Bini kwmwi bai ba ano kok sario. Aboni bagwi to bwsai bai bo kak rohorjak na ta nwng, sindal bai sajak mano. Bahai khe bwsai bai kagwi rohorjak, bwsai bai ang kaklai paimani pore se ang bono hamjago. Bo se ano koi tong khna. Nwng waijawini hamjakna bwlai sinda. Waijawini. Besa thak thak kau kus kwrwi. Waijawini ang hamjak ta tamo bo tama hwnkhe swkang kana mama mama hwnwi ringwi tong ha. Mama mama hwnwi. Nwng ang manjang to te nini nogo ang phai tongo nono nini bwkhano chwngsa phano marang. Phaidi, phaidi rwlainai phaidi. Phaidi rwlainai nini do, onno saini do, oro. Nwng rikiting nini dasa, ani dasa, naya nwng. Nwng rikiting, nwng rikiting khna khna bwle ha? Nwng rikiting khna khna bwle, sabon cha, sabon chaya. Sabon cha, sabon chaya, nwng waja waja thui tong bo bai, sinda motok jaman bisi. Tamo thuya tongnani, hamjak se hinkhe, bole sikla se hinwi sao hinkhe, ang bono sinda. Pohor, pohor, pohor bini dol pohor no bo ang swngkha. Ang bini pohor no bo swngkha. Bo bihik bwsa gwnang da. Ani monai no hwnkha, ani monai sikla no le hwnkha bo tamani hamjak sala. Ani monai sikla, bole kaijak ya si. Ani monai no hamjagwi bwswk hampo, lile hampo, lile hampo. Kap soko, kwtwi rok burung burung pai ri phaio. Siddano. Iko bini, ani headphone, bini sim, ko ri rok, bini aro mang si bwle sa. Bo twlang thang pai mani joto, iko o sim bahai no bo ano pai ri mani no. Sim sam khlai, sim sam khlai ri pai ri rikha bo, ani sim rok call khaio, chwla rok call khainai si, sim nadi hinwi sim rok bagwi ri rikha, hwnkhe bo kha ani sim twlang thangkha. Ani sim sinal waija da roho. Tamni sinal waija, ang bo bwkha hapkha ta. Nwng rikiting khnai nai di. Nwng gana manjak pujino ang ba sidi kucing chum tini ni. Nini bwkha chum sakon marom ni ya sinda. Nwng khe, nwng saino tamni thik toni maya? Nwng saino tamni thik toni maya? Phala nono ang. Bo. Ai, nwng siring khe tongra de, nwng siring khe tongra de, nwng siring khe tong di. Sinda, bwrwi sinda, lachiya khe tamni call khaya ro. Tamni lachiya khe call khai. Chwng bono se ano bwsa khubui ri phaimani, a rang si ri phaitung. Kubui si. Tamni. Ang ani bwsai bai thik no. Bwsai bwsa mala re nwng bo bai man sai tong sinda. Tamoni bo bai maya tongnani, tabuk phano uko bo ano oborok pai ri phai, pai ri man tong, swtwi porikha khaima rok bo bai kwnwi. Khaimani tongo, tabuk phano. Nwng waija tongma da oro, buni sa tong bui. Hwnkhe nwng khe, khna di, nwng khe boro tongoi. Nwng khe boro tongoi, nwng khe boro tongoi. Nwng saino, obo mani saimiya? Ha, nwng sai ang bai kok samani bahai khe saimiya, ong. Bo bai kok samani bahai khe saimiya, ong. Norok joto hinkhe kaham khe khwnai mankha na, chwla Kisan Debbarmani bihik bahai khe tei khoroksa bwrwi kwtal eba tongwi yakarjaknai bwrwino hamya chaya swnamwi kutugwi tongkha. Ari chwla se sakno sikla goisiwi kaijaknai rok hwnwi swmai tangwi kok se tongwi khe ba yang bwrwi kwtal bo bisas khaino bo bai tongkha na chakha na, aro tamo khoroksani simi da chaya wngkha na ba? Chaya hinkhe duijonino chaya khopjago, teibo asol hinkhe chwlani main chaya khopjago. Kaijagwi bihik bwsa tongma ulo phano sakno bahai khe sikla goisiwi swmai tangwi phunukna muchungba. Atwi chwla bakpar kisano tamo khlai tei lukurokno uansuknai di. Tei norokbo nai nai di chwla kisan bahai khe alka bwrwi kwtalno swmai tang rwui thwichai tongkha. Abo tei bakpar musuk bai sabole nukhung khai tongnai ba. Je kisani bihik tongnai, mane khe kisani je tabuk bihik tongnai, bono bo chwng hamya chaya sana to thangya. Sutu kaisa kokno sanai, nwng belaino thwngwi thokokjagwi tongkha nini chwlai eba bwsai bai. O kokno uansugwino kaham khe yapri saka hwnkhe ba belai kheno hamnai hwnwi chwng kha bisingo uansugo. So norokbo hwnkhe tabuk o chwla Kisan Debbarma bahai khe bwrwi kwtalno swmai tangwi o baino ta, o baino chalak hamjagwi bahai khe swmai rok tang rwui bini logi tongkha sakha, o swmai tanglaimani rok norok bahaino khwnaui saimanchidi. Nwng twma? Nwng tini horsani bisingo no. Nwng tini horsani bisingo no imang kwbangwi thwitwng. Ang nono hamjakmani kwrwi khe. Ang nono hamjakmani rwo. He musuk, ang hamjakma kwrwi khe. Ang hamjakmani kwrwi hinkhe. Ang nono, nwng tini horni bisingo no imang koroui thwitwng. Ang nono dudis naiya hinkhe hai se kok wngkha. Hinkhe nwng bani bagwi tang de, ang nini bagwi tang le, nwng bani bagwi tang de. E musuk khna de. Nwng tini tabuk. Do, tabuk ang swmai tangnai do. Nwng tabuk nogo thangwi ama bai kok saimaya hinkhe ang tini horsano horo ang kotor sorwi ma thwitun, naikhe ba imang kwmagwi thwitun. Abo ang nana bai se thwisinai. Ha, naithok ang kiri kha mano. Ha, bujang khe bo. Ehe, kol ton di, kol ton di. Naithok. O chang do. Do chang. Ani swmai ose do. Naithok, naithok, ang nono nogo se phaijak, ang kiri kha, ma bai le thangnai ang thuya. Ehe, ehe, ehe. Ehe, naithok tong, ta thwi. Thuya. Ta thwi de, thuya, ta thwi de, thuya. Ho, ho, ho. Ang abo kwbwi kok no sawon thuya. Ma, ani aphu, ma, naithok. O chak, thuya. O chak, chak mani tamo. Kaipeng no hima hima ta tong ya. Ma, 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 kaipeng nang chak bo hinya. Kaipeng khe kaipeng, kaipeng bini bumung hai se kok wngkha. Ila ang nana nogo se phaijak. Salo chi nok bai ang tabuk bai khe thang sinai. Bai khe thang sinai. Robert bagan ang achugwi tongo do. Hinkhe nana songni bai tai kisa thangkhe malaijak. Ano bai dada tongo. Hinkhe ang kiriya to batai tabuk pherwi thangna khana pung ai kha hinkhe ang mai mui chaya thang sinai. Hinkhe bara manjak nok bara do. Nok bara manjak do. Nok bara manjak hinkhe khwna mwkhwtwng rok twlangwi twk thangkha ang laiphang kaisa tanwi balwi twi thangkha ang. Mairong began dao began dao twi thangkha borok bai nukjakya twi thangkha ang khwna. Nok, ani nokni, ani nokni, ani ma, ani nana tam sasaima. O song, ani somsi nukgo do. O song, kwchak nukgo do ano, kwchak hinwi som do. Saya, tei kebo saya hamya bo. Sade do, aphu do, sade do. Sade. Ang dana ta. Ang thwima yagulo, ang thwima yagulo som kap do. Ang maya khaima hai nwng kha khaisa nukya borok bai phano. Abo Do ta kapdi naithok do pa. Ang le nono hamjak le. Bwkharwi no. Nwng ang bwkharwi mani hai nwng kebo borok no nuglak. Ang bwkharwi nwng hamjakma hai nwng ano teibo hamjakya. Nwng bui bai thomrok sanrok khe chuwak mano kha khe nwng ano pok. Pokya naithok kwbwi no pokya. Pokjak na ano thwi gono nwng ano sai. Ang sai ma tei nwng ano thwi gono tam tam kok sakang tu le kwbwi na ano bo. Nwng tang chuwak sari khe na. Pokya naithok do pao, aphu do pokya. Acha, naithok. Hajik tam tam kok sa, nwng tam tam bui soi, ang soi ya, bui soi tongo. Bui twi soi la kwbang. Naithok do. Thwithara. Thwiya naithok do. Da. Ei nwng khwnala, khwnala. Khwnala naithok. Ocha. Ocha. Naithok. Aphu. Khwnalai. Nwng khwna phaina do. Hamya, ang sok tanai. Tani sa. Nwng ano khwnana phai. Ang tabuk. Chwng kwnwi nalai pai sinai jesa je tong si chwng. Ani kok khna de. Nwng nini nwng samung tang sidi, nwng ano ang samung tang sinai, nwng chwng teibo nalai pai sinai. Chwng thwi khe chwng kwnwi thwi sinai. Chwng lukuni borok bai nwng chwng bwchangna nangkhe bwchak sinai, chwng kwnwi thwina nangkhe thwi sinai hai. Kebo kunu jono khlaiya. Nwng uansuk khna, bono naui ang bo bai. Nwng uansuk khna, chwng bwsa bwtwi maya ta, chwng bwsa bwtwi maya twma, chwng na phano chwng bwsa bwtwi maya kha tongnai ta twma. Abo chini nini ani thani si bwsa bwtwi maya ba. 2-3 bosor pore chwng bwsa manai ta twma. Niya bol. Tamo sa. Bol. Ekdom, ekdom bol. Tani. Nwng bumo phano kiri si, nwng ano naiya hwnkhe. Niya kok sa bol. Tani sa. Tamo bol hwnkhe. Nwng ani jakni mai mui rok chana muchung liya da. Ang kok sa nai kheno biyang biyang kok sa wngkhe ang meja kharap phaio. Hwnkhe nwng ani jakni mai mui chana muchung liya da hwnwi sai sabla sana na. Ang nono sakhan toninai, ang nono mela sela guri rin tonai. Tei bo ang nono najak bwle, ang manaiyo. Ish, ang khe kok sana khe tangwi kok pa. Sadi he, sadi ang khanai tongnai sadi. Sadi, sadi. Kok sana sana ya kono kok kwbangma tongni bagwi phiya ba tabuk sabai jotono. Sadi. Sadi. Sadi apo. Naithok.